Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Arda ile birlikte zencefil, bal, limon tarifi yapacağız. Bu kış aylarında gribi, öksürüğü hafif atlatmanın en güzel reçetelerinden birisi. Şimdi tarifimize geçiyoruz. Kullanacağımız ana ürünler 4-5 kaşık ne bu Arda? Bal. 1 adet limon. 1 adet taze zencefil. Şimdi yapımına geçiyoruz. Limonlarımızı gördüğümüz şekilde yıkadık ve doğradık. Zencefilimizi de soyacak yardımıyla soyduk. Şimdi limonumuzu ve zencefilimizi karıştırdık. Kat kat Karıştıracağız. ne yapacağız Arda? Karıştıracağız. Üst üste yerleştiriyoruz. Tamam. Olsun. Bu hale getirdikten sonra kat en son yanlardan yine şu şekilde limonlarımızı döşüyoruz. Birazcık zor olabilir değil mi? Çok zor bir işlem değil. Ama bana göre zor geliyor. Bana göre zor. Ben hala şu tutma işlemini hala titretme işlemimi. O zaman neden? Evet. Bu Görüldüğü şekilde. gibi Evet. limon. Evet. Limonlar yandan açtım. Şimdi balımızı Üstüne yayıyoruz. Bu şekilde. evet. Baştan da iyi olmaya başladı. Arda'nın da ifade ettiği gibi balımızı da bu karışıma Koyuyoruz. yediriyoruz. Bu şekilde gelecek şekilde. Son hali Bu bu şekilde olan gelecek. karışımımızı Gözünüz girecek limon. ters çevirip Evet. Çalkalayacağız mı? dolapta yarım gün kadar bekletip sulanmasını bekleyeceğiz. Yarım gün mü? Evet. Nasıl ya? Çok saçma. Zencefilli limonumuzu sıcak bir çay bardağı sıcak suya bir tatlı kaşığı suyundan koyarak tüketirsek öksürüğümüze, gribimize çok iyi gelecektir. Evet. Güle güle kullanın bu tarifi. İyi günler.